Sergio devi venire qua a ballare, eh lo so, è disgustoso, voglio non far vedere il cliente Veniamole, vieni Madonna Benedetta Sergio non voglio ballare Non voglio ballare Balla da solo, vai Vai, servo, vai Fai la mossa, fai la mossa Fermo, non voglio ballare Non voglio ballare Charlie dove vai, sta scappando Charlie Non voglio ballare Ma non voglio ballare Sergio, balla con Angelo Non balla, non balla, vuoi fare Ma balla tu, Renato Ma io so, se no ci balla Ma fai balla a tua mossa Eh, la mossa, la mossa, la mossa Ehi, guarda quanti orbi Come la stessa cosa, Renato, diciamo Guarda quanti orbi Eh, infatti sì Ma no, quanto è sportivo questo Guarda qua Fermo, fermo, Sergio Non voglio ballare Non voglio ballare Devi andare Vi prego, potemi incadrare queste gambette Stai fermo, Sergio Terrificante Sergio, che spettacolo improbabile Che stai offrendo Fermo E' andata fuori fuoco, ragazzi E' meno improbabile Povero Charlie Ma va? Veramente Dopo soli 20 minuti Non va a ballare Ma poi il pezzo è fantastico Vi prego Ah, ah